Tibrashroni man matta tongmarokdo rinani bagui hakotoni habang eba Home Minister Amit Shah joto positive ababuhagra uram no shawitongo fiaba kesar mazaro kebengai tongmabai eba Tibrashroni hamgrei naimanya mokol kionai runi jari manthai shoktai mana thangai tongphono lerei tongkha haini bai bubagra jorathugino bini social media thun koktuma thune buskagong thun srai shawitongo Aboni bagino hakotor hapangno tebo presareni bagai bubagra juda songbotang yagon nahari thanchani fanfunugi jobak khlaibani aboni bisingo thangnai salkisa sikang 30 September salmaribo ADC bon ringmani damsirini bagai bon saklaibani kahamkino logdikha tongko songtongai joto lokorok abo haikino tebo hakotor hapangno thanchani bisingtui fanfunugi Tibrashroni khorangno dilibo honani bagai bubagra bwskangni 4 October salmaribo khumulongo kaisa kotor kuthumong panda khlaina khorang rimani 4 October salbarini kuthumung pandanoti bubagra haino hai bini sakbaithani social media post khlaika bubagra saka Tibrashroni khorangno baksaki thansani bisingtei kajang kuthumui dilibo kaisa khorang hornai te asalo bubagra bo sakbaithang pandawo majemuni bisingtei nangkukmani kok kajanai